أعوذ بالله <ترجمة> من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيئنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم wala haula wala quwwata illa billahi al-'aliyyil azim amma ba'du qala mufassir rahimahullahu ta'ala wa adama naf'an fi ulumi fi darini amin qala allah ta'ala a'udzu billahi minash rajim ma kana allah liyadhara mu'minina 'ala ma antum 'alayh حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسوله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سَيُطَوَّقُونَ ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والارض والله بما تعملون خبير صدق <applause> الله العزيز ما كان الله الله ليترك من بيركن al al-mu'minin akan orang-orang mukmin ala antum atas apa yang kamu ayyuhan nasu wahai manusia aleh, ada atasnya min ikhtilatil mukhlisi bi ghairihi daripada bercampur orang yang ikhlas dengan orang yang enggak ikhlas jadi Allah enggak akan biarkan orang-orang mukmin bercampur ya dengan orang-orang yang enggak ikhlas. Allah enggak akan biarkan. Jadi Allah ingin membedakan siapa yang ikhlas, siapa yang enggak ikhlas hatta yamiza sehingga Allah membedakan bi takhfifi wa tasjid dengan tahfif dan tasjid yamiza yumayyiza gitu ya silu ia ya memisahkan al yang buruk maksudnya al yang munafik min al daripada yang baik al yang mukmin Allah pisahin mana orang yang munafik, mana orang yang mukmin. Munafik ni ya mukmin ya Islam tapi munafik. Ah. Allah dikasih tahu, dipisahin. Mana yang khabis, mana yang munafik, mana yang taib, mana yang mukmin. Allah pengen pisahin. Allah enggak akan biarkan siapa yang benar, siapa yang enggak benar, siapa yang buruk, siapa yang cakep, siapa yang munafik, siapa yang mukmin. Allah pisahin dengan bagaimana bitakali dengan cara ya dengan cara taklif ya apa tugas katakanlah ya tugas-tugas yang berat. Dikasih tugas yang berat. Al-mubayyinati yang akan menjelaskan, yang akan mengungkapkan. Dikasih tugas yang berat akan menyingkap. Lidzalika, bagi demikian itu siapa yang khobis, siapa yang tayyib, siapa yang munafik, siapa yang mukmin. Fafa'ala Lalu Allah lakukan itu yauma Uhudin di perang Uhud. Nah. Di perang Uhud ni ketahuan siapa yang munafik, siapa yang mukmin. Lihat kalau ada orang sama kita di depan cakep, di belakang jelek, gimana rasanya kita? Sebel banget. Nah, di perang Uhud Allah buka Allah singkap siapa yang munafik, siapa yang mukmin. Makanya ada seorang ulama doktor dari Madinah, seorang dosen, guru daripada guru saya, almarhum Kiai Syarifuddin, beliau punya guru doktor Atiyah mengatakan bahwasanya perang Uhud itu menang. Jadi kata beliau perang Uhud itu menang kenapa? Karena ketahuan siapa yang munafik, siapa yang mukmin. Coba kalau umpama kita bersama orang-orang yang munafik. Kita bersama sama orang munafik. Amma kita enggak bersama orang munafik ketahuan walaupun sedikit tapi ketahuan dia munafik, dia mukmin, dia teman, dia lawan. Enak enggak kira-kira begitu? Iya, kalau ketahuan enak. Tapi kalau enggak ketahuan enggak enak. Nah. Jadi bahasa Al-Qur'an maka Allahu liyazarul mu'minina 'alama antum 'alai Allah tidak akan membiarkan orang mukmin atas apa yang ada kamu atasnya yaitu bercampurnya orang yang ikhlas dengan orang yang enggak ikhlas. Jadi Allah pengen beda akan siapa yang ikhlas, siapa yang kagak ikhlas. Biar ketahuan. Wa ma kana Allah liyutli akum alal ghaib. Fa ta'riful munafiqu min ghairihi. Tidaklah Allah Ta'ala perlihatkan kepada kamu atas yang gaib. Lalu kamu mengetahui yang munafik min daripada yang lainnya. Qabla tamyiz sebelum ada dipisahkan, dibedakan. Ya. Jadi Allah pengen kasih lihat dengan secara jelas. Walakin Allah ya jatabi akan tetapi Allah Taala pilih yakhtaru Allah pilih mir rusul dan rasulnya mayasya orang yang ia kehendaki. Fayyut li uhu ala ghaibih lalu Allah perlihatkan kepadanya atas yang gaibnya kama atla an nabiyya sebagaimana Allah memperlihatkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ala halil munafiqina kepada keadaan orang-orang munafik jadi selain nabi juga bisa diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dikasih lihat ulama oleh Allah Subhanahu wa taala siapa yang benar, siapa yang kagak benar, siapa yang ikhlas, siapa yang enggak ikhlas. Itu Allah bisa pilih. Ya. Allah bisa pilih itu. Makanya kita kalau sama ulama hati-hati. Ya. -hati. Ada yang mengatakan kalau sama polisi jaga mulut, kalau sama ulama jaga hati. Karena bisa ketahuan tuh munafik kagaknya orang benar kaganya orang. Fa'aminu billahi wa maka oleh karena itu berimanlah kamu kepada Allah dan Rasulnya. Wa intuk minu wa jika kamu beriman dan bertakwa kepada Allah, maksudnya wa an anifakok. Ya, kamu takut akan melakukan kemunafikan. Jangan sampai. Falakum ajrun azimun maka bagi kamu akan mendapati balasan yang besar. Wa la tahsabanna janganlah kamu mengira bil dengan ya ay dengannya wa taidanta Jadi ya boleh baca ya sabanna boleh baca tahsabanna allazina yabkhuluna bima atahumullah min fadli janganlah menyangka wala yasabanna berarti janganlah menyangka orang-orang yang pelit itu alladzina yaquluna bima atahumullah dengan apa yang sudah Allah berikan min fadli daripada karunia-Nya padahal yang kita punya dikasi oleh Allah lalu Allah suruh kita untuk sedekah eh kita kagak mau pelit banget bukan tuh pelit banget tuh Jadi kita kasih, jangan sampai kita enggak kasih. Allah suruh kita untuk sedekah, kita enggak kasih, jangan sampai begitu. Pelit tuh namanya, kita banyak duit kita, itu dari Allah. Hai bi zakatihi maksudnya dengan zakatnya, jadi kalau kita punya duit, banyak keluar zakat, jangan sampai enggak dikeluarin. Hua ay bukhluhum bakhil mereka khairan itu lebih buruk lebih baik lahum bagi mereka. Ya, jadi janganlah menyangka orang-orang yang pelit dengan apa yang Allah sudah berikan kepada mereka dari karunia-Nya dia menyangka itu lebih baik bagi mereka. Nah, jangan sampai menyangka itu. Maf'ulun sanin itu menjadi maf'ul yang kedua. Ya. Khairan ya menjadi maf'ul yang kedua wa domiru lil fasli domirnya untuk memfasal itu domirnya domir domir fasal wa domiru lil fasli huwa khairan ya wal awalu dan yang pertama bukhluhum ya bakhil mereka muqaddaran ditakdirkan qabla al mausul sebelum isim mausul alal faqaniyati atas yang bertitik ya atas bacaan bertitik di, dua yang bertitik di atas tahsabanna wa qabla domiri dan sebelum domir ala tahta niyati atas yang bertitik ya, di bawah yahsabanna bal huwa syarrul lahum bahkan itu lebih buruk bagi mereka sayatawaquna ma bakhilu bihi mereka akan digantungkan ya ma apa yang mereka pelitkan bihi dengannya ai eh, bi zakat dengan zakatnya minal mari daripada harta nanti hartanya akan digantungkan di lehernya yaumul kiamati pada hari kiamat kalau dia punya harta untuk di zakat wajib zakat tapi dia enggak zakatin nanti hartanya digantung di lehernya bi ayya ja'ala hayatan fi unukihi tanhasuhu kama warada fil hadis dengan bahwa ia menjadikan ular di lehernya Allah jadikan ular di lehernya dijadikan ular di lehernya berarti kita bacanya bi hayyatan berarti begitu dengan bahwa dijadikan ular fi unuqihi di lehernya ya tanha suhu ular itu mematuk dia kama warada fil hadis sebagaimana datang dalam sebuah hadis. Jadi nanti kalau ada orang punya harta banyak kagak keluarin zakat padahal dia wajib zakat, ya, nanti di lehernya ada ular yang akan matuk dia. Nauzubillah. Walillahi mirasus samawati wal ardi dan milik Allah lah, ya, warisannya apa yang ada di langit dan bumi yari suhuma yang ia akan warisi keduanya ba'da fana'i ahlihima setelah hancur ahli keduanya penduduk keduanya wallahu bima ta'maluna dan Allah dengan apa yang kamu ya lakukan bitai wal ya'i dengan ta boleh ta'maluna dan ya ya'maluna khabirun maha mengetahui fayujazikum bihi maka Allah akan balas kamu dengannya jadi semua yang yang kita lakukan Allah tahu dan nanti semua akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekecil apapun perbuatan kita baik yang baik maupun yang buruk dibalas. Maka maka oleh karena itu selagi kita masih hidup di dunia maka kita hendaklah berbuat baik. Jangan sampai kita enggak berbuat baik. Ya. Hidup kita cuma sebentar. Cuma sebentar hidup kita. Apalagi kita lihat sekarang banyak orang pada mati. Ya. Masih muda sudah mati. Sebentar doang hidup kita. Maka oleh karena itu berbuat baiklah kita. Jangan sampai enggak berbuat baik. Yang kita bisa apa? Kita bisa punya ilmu, kita sedekahkan ilmu kita. Kita punya harta, kita pakai harta berbuat baik kita. Kita punya tenaga, pakai tenaga kita, jangan sampai kita enggak berbuat baik. Umur itu enggak terasa kalau kita udah tua, baru rasanya sebentar. Kalau kita masih muda, rasanya masih lama. Itu ujian buat kita untuk berbuat baik. Maka oleh karenanya, selagi kita masih sehat, masih ada umur, berbuat baik. punya ilmu, sedekah kita punya ilmu. Jangan pelit punya ilmu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan ini ilmu yang bermanfaat. Amin ya rabbal alamin. Wallahu wa a'lam.